Kochani, nie ma cycków. Nie gramy też w Minecrafta. Nie trolujemy jakoś szczególnie, ale to znowu ja, Mikołaj, tak! Jesteśmy znowu w Blacklightie, ale tym razem dość tego użalenia się nad sobą. Dzisiaj już nie będzie lamienia, nie będzie zwalania wszystkiego na brak ogarnięcia i brak doświadczenia. Dzisiaj będziemy po prostu kill with skill. Plus troszeczkę nowej formuły, czyli jeżeli ktoś może to przeglądał, to nastąpiły małe zmiany w playlistach i możecie oczekiwać też małych zmian w formie. Znaczy filmiki, przynajmniej póki jestem sam na polu bitwy, rzadziej, około 2 dziennie. Filmiki krótsze, aczkolwiek bardziej skupione na jakości, kręcone po prostu w wyższej rozdzielczości i bardziej skupione na treści. Tak więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Za 3 dni powraca ASW 13. Wtedy czeka nas zakup kamerki, nagrywanie naszych szlachetnych ryjów, SCP, jak zrobiłem w pierwszej mojej fazie, zły tytuł wpisałem na YouTubie nawet. SCP z nagraniem naszych szlachetnych ryjów, Bulletstorm, następnie Borderlands, vlogi. Ogólnie będzie dobrze, a pewno będzie ciekawiej niż obecnie. Dobra, a tymczasem skupmy się na grze. Tam, jedźmy, czas nas goni, minimum czasu, maksimum treści. Oj, niewieści. Okej, gierka, im więcej w nią gram, tym bardziej mi się podoba, powiem to, z perspektywy ukończonych kilku meczy. O, ale na początku nie ogarniałem tuzina opcji, naprawdę to teraz jest bardzo, bardzo przyjemnie. I jak widzicie, nawet. No oczywiście niemożliwe, aby obyło się bez zgonów. Spawn. Asysty lecą za wszystko. Aczkolwiek nie do przesady, jak w Call of Duty nie dostajemy tych tak zwanych naszywek i innych odznaczeń za zgony, no to już jest trochę takie noob friendly. I łup, granat w dziób, haha. Okej. Nie. Ojej. Dzisiaj pojawi się jeszcze chyba tylko amnizja od Miłosza. Ona to ma problemy ze sprzętem, ale ta seria ewidentnie w ramach naszego cyklu nowego, właściwie nowego, filmiki były. Zmieniła się teraz tylko nazwa, czyli Mroczne Granie. Taka bardziej filozoficzna, skupiona powiedzmy. Mniej takiego typowego dla mnie darcia mordy. Aczkolwiek ma to też swoich fanów. O. Aha, jesteście w ukrytym karabinie. No dobra, jeden padł. 3 na 1 szans nie było. Dum. Tak. Zobaczymy też, jak ta gra będzie się rozwijała. Myślę, że ona nie zostanie ubita tak jak niektóre tego typu gry darmowe w bardzo niedługim czasie, bo szkoda by było. Mam nadzieję, że będą wydawane stosowne łatki, że będzie ta produkcja z nami długo egzystowała, bo naprawdę pysznie się w to gra. Hahaha. Wow. Co to się sprawia? O, no nie w plec, kolego, no. Wow. Ostatni. Nie ma, nadganiamy.
Nie róbmy paździerzu. No to był bardzo, bardzo krótki meczek. A panowie już tu mają ładne spluwy. Okej, 6 killi, biorąc pod uwagę, że się dołączyłem pod koniec, to nie jest źle. Okej, skip to intermission. Okej, na szybko machniemy sobie jakiś inny meczyk, może uda nam się znaleźć jakąś nową mapę czy inny tryb. Nie wiem, w sumie nie mam rozeznania jakie są tryby. Wiem, że jest tu przejmowanie flag, przejmowanie tych takich obiektów a la Battlefield i zwykły deathmatch. Nie wiem co jeszcze nas tutaj czeka, ale zakładam, że jakieś inne tryby się tu jeszcze znajdą. Mapa Vortex. Tego jeszcze chyba nie było. Tak więc spróbujmy sobie. Akurat trafiliśmy na po meczu, ale nie będziemy czekać, nie mamy czasu. Minimum czasu, maksimum treści, jak już wspominałem. Tum. Szybciutko ładuj mi to. Deadlock to była Pile Driver. Zobaczmy to. Nie kojarzę mapki. A więc jedźmy. Kill confirmed. A to tryb. Ale czy nie wiem czy zasady są te same, ale w Call of Duty był tryb o identycznej nazwie. Dobrze. I tak to się gra, kochani. Tak to się gra. Tak już nie. Nie bierzcie z tego przykładu. To był przykład jak nie postępować. Okej, ale szybko. Źle. Utrzymajmy ten stan. Dawaj. Okej. Dawaj, cholera. Dobra, jedziemy. Mapka taka trochę a la Call of Duty. Nie przytoczę wam nazwy, ale była bardzo podobna mapka w trzecim Modern Warfare. Bardzo podobna kolorystyka, też takie rusztowania, zabudowania. Było blisko. O, to jak blisko. Wow, gościu ma jakąś niezłą spluwę. Sądząc po mrocznym dość stukocie. Okej, gościu, osłaniam ci plecy. Będzie osłaniał mnie. Telefon jest zatopiony i lecimy. Reloading. Okej, KO. Wow! A, zaskoczenia, skubany. Dobra. Nienawidzę długich czasów respawnu. Dla mnie 5 sekund oczekiwania to jest już katorga. Okej. You are now a high threat. Ja jestem ten? Czemu? Nieźle idzie. Okej. Kontynuujmy dzieło zniszczenia. Dobra, jedźmy. Okej. 2 minutki. Gościu zdjęty, mam nadzieję, że ktoś tam zbierze ten jego taki, powiedzmy, nieśmiertelnik, chociaż to wygląda dość tutaj abstrakcyjnie.
Śmiertelnik cyfrowy, o tak to ładnie określę. Bania poszła, ładnie. Killing spree. Tylko dobiec i zebrać! Jump! Mamy to. Znowu jestem wysoko, że tak powiem, dużo warty. No, trzeci. Widzę wyraźny postęp w stosunku do wczorajszego dawania... No, nie mówmy brzydko. Okej. Czuję zgon. Zbyt pusto. Wow! Wow, okej. Oj, troszkę ukradłem, no ale... Brawa wojny, brawa wojny. Wow, gościu z tyłu mnie zaszedł ładnie. Dobra, ale nie opierniczajmy się, jestem trzeci ładnie. A, 30 sekund pozostało. Dobra, jedźmy z tym szybko. Z jakiegoś jednego kilusia może się uda zdobyć chociaż. O nie! Wielki motherfucker, to nie. Tak, kochani. Przegraliśmy, ale cóż, zobaczmy tylko jeszcze ile tam dostaniemy punkcików. Jestem z siebie jak najbardziej zadowolony. Jako że killów mam nawet więcej niż drugi. Tylko punktacji mniej. Okej. No i bardzo pięknie. Kochani, na dzisiaj z Blacklighta to dzisiaj... Jak na dzisiaj z Blacklighta to tyle. Jeszcze myślę, że nieraz spotkamy się w tej grze w, prawda, duchu serii Przygodny Szybki Numerek. I cóż, żegnam się z wami. Trzymajcie się, miłego dnia.